Гьединго тавбу ялъул къагӀидаха. Тавбу гьаби цо жо буго нилъер. Гьадинго мунагьал чурулел гӀамалалги нилъеца даимго гьаризе рекъараб буго. Щай абунани, инсан вуго гъалатӀги кколев, мунагьги кколев, гъодинав чи вуго инсан. Инсан малаик гурелъул, нилъеца ккола даимго хӀалтӀи гьабизе гӀамал нилъер мунагь чурулел, нилъер лъикӀлъи цӀикӀкӀунеб жо. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда абун буго, Анас ибн Маликидасан бицараб хӀадис буго, разияллагьу гӀангьу: «إن لله عز وجل بحرا من نور، حوله ملائكة من نور، على خيل من نور». МагӀна абун чанилъица. ТӀадегӀан Аллагьасулила цо малаикзаби ругилан буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рахӀат бугила нуралъул. Гъоб нуралъул рахӀаталда сверун, малаикзабиги ругила нуралъул, нуралъулго чуяздаги рекъон. Дозул кодор нуралъул дол хучдулги ругила. Доб рахӀаталда сверун рукӀуна дол чӀун, доз букӀуна тасбихӀ бачуна: «سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والجبروت، سبحان الحي الذي لا يموت، سبوح قدوس رب الملائكة والروح». Цинги абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугонани гьаб тасбихӀ жинца абунани, في يوم مرة илан буго, къойда жаниб цоцӀо, أو في شهر مرة илан буго, ялъунани моцӀрода жаниб цоцӀо, أو في سنة مرة, ялъуни соналда жаниб цоцӀо, أو في عمره مرة, ялъуни гӀумруялда жаниб цоцӀо гӀаги. Гьаб тасбихӀ чияс абунани, Аллагьас гьесул чурулила мунагьал, цере аралги хадур рачӀине ругелги, ралъдал кодобгӀан гӀемер ратананиги. Гьаб рагъул майданалдаса кьурун ратананиги, гьединаб мунагь гьесул чуризе бугеб. Хал гьабе, диналъул вацал, тасбихӀалъул бугеб даража. Нилъер рукӀуна, какида хадур рихьизарурал азкарал рукӀуна нилъер. Ва какида хадуб абулеб азкар, гъобги гьабичӀого, чанги чи вахъине балагьула. БукӀуна рахъине кколеб къагӀидаги, гӀедегӀун рукӀуна цо-цо. Амма, диналъул вацал, гъол азкарал рахъун ананиги, нухасанги бегьулелъул гьаризе. Гьеб азкар гьабула нилъеца какида хадур гьарулел, хал гьабуна мехалъ 3 минут, телаха халат гьабун 4 минут. Гъол азкаралда жаниб букӀуна гьаб тасбихӀ хъван, хирияб жо бугелъул, азкарал гьарулев чияс гьаб тасбихӀ абула къойда жаниб щуго нухалъ. Къойда жаниб щуго нухалъ гьаб тасбихӀ гъос абула бугонани, хал гьабе, диналъул вацал, гъосда мунагьго хутӀизе бугеби. Азкарги гьабичӀого, нилъ рахъуна, рекерула. Нилъее щвараб жо щиб бугеб, диналъул вацал? Нилъее, нилъер нияталда рекъон цо жо щолеб букӀарабани, нилъер доб магӀишат лъезе бакӀ батиларо гьаб къо. Нилъее, диналъул вацал, Аллагьас бихьизабураб гурони щоларо, гӀедегӀичӀогун азкарал гьаре, гӀодор чӀун гьаризе хирияб буго, гъол азкаралда жаниб буго. Гьединго цоги цо тасбихӀ гьабу. Гьадин абунани мунагьалги чурула, азкаралда бугелъул, азкарал хӀалтӀизаризе ккола, какда хадуб. Цоги буго мунагь чурулеб жо чиясул, аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, салат битӀанани чияс рузман сордоялъ, ويومها илан хъван буго, гъолъул къоялъ, жакъагиха рузман, بعد тӀибаб. 80 салат, мисалалъе, бакъани какги бан, гӀодов къаралъулго чияс 80 салат битӀанани, гьелъила абулеб буго, гьеб 400 соналъул мунагь чурулев чияс. Хъалалилан 400 сон. Гьанже щиб салатила битӀилеб абунани, доб Ибрагьимияб салат битӀайилан абунани, чияс абила, хадин бухӀизе заман щвараб жидер букӀунеб, бищун къокъаб салат битӀеха. اللهم صل على محمد абула, اللهم صل على محمد абула, 2 секунд холаха чиясул. 160 секунд баккула 80-ялъул, гьеб жо буго 1 минут, 2 минутги 40 секундги, гуро, 2 минутги 20 секундгиха. 2 минутги бащдабги телаха, 3 минут. Рузман къоялъ бакъани какда хадуб, жиндего чияс биччанани гьаб салат цӀализе, اللهم صل على محمد абураб гӀадиха, чияс бахъачӀого. Дунго нужее щиб къокъаб салат бицун. اللهم صل على محمد абураб салатлъи. Цинги чиясул 400 соналъул мунагь чурула. 400 соналъ. Халабеха, диналъул вацал, рузман къоялъулги аварагасде битӀараб салаталъулги хиралъи. Бищун къокъаб босулеб буго нилъеца. Гъура ругел тӀамач цӀурал салаталгиха. Гьединго цойги буго, диналъул вацал, мунагь чурулеб жо. Ла тасбихӀ. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ملء ما علم وعدد ما علم وزنة ما علم. ЦохӀо цӀола тасбихӀ абунанигила, чиясул кинабниги мунагь чурулеб, кинабниги мунагь. Цо цӀо абуна. Гьалъул кири рикьананила, суткида жаниб, цо цӀолаб абунани, саха рикьананиги, цониги лахӀзатги секундги букӀинарила, гьалъул кириялъ жанибе бачунареб. ГьедигӀанги даража цӀикӀкӀараб жо. Гьал нилъеца щай рицунареб, диналъул вацал, гьал азкаралда хӀалтӀизарулел жал руго гьал. Нилъеца азкарал хӀалтӀизаризе рукӀине. Нилъехъа щиб борчӀун ккола бугеб нилъеда лъазеха. Мисалалъе, гӀадат букӀуна битӀун, салам кьураб хӀалда рекерун унелха. Сундаса нилъго тӀурула ругел лъазе ккола нилъеда. Нилъ руго бугелъул лъикӀлъиги тун тӀурула. Нилъго тӀурунгутӀизе. Гьединго аварагасул хӀадис буго, диналъул вацал, саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасул, кӀиго гӀамалилаха лагъасда тӀадчӀей гьабуларила, леб кӀиябго гӀамалалда тӀадчӀей гьабиялдалъун гьев алжаналде лъугьунила. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам, «ألا وهما يسير» ила абун буго, гьеб кӀиябго жо бигьаяб жо гьечӀищ, бигьаяб жо букӀин. Щибго? Щияб какда хадубила битӀилила 33 АлхӀамдулиллагь, СубхӀаналлагьги абилила, 33 АлхӀамдулиллагьги абилила, нилъеца магӀна гьабула. 34 Аллагьу акбарги абилила. Щияб какда хадуб. МацӀалъ абунани, гьеб жо 100-ялде бахараб жо бугила. Нилъер мацӀалъ абураб 100 бугила. Амма гӀамалал цӀалел цӀадирабада нилъее цоялъухъ 10-ялъе данде кьолеб, доба 1000 бугила гьеб. ГӀамалал цӀалел цӀадираб. Гьанже нужеца хал гьабейила, гьеб 1000-ялдаса, доб гӀамалал цӀалел цӀадирабадаса 1000 бугеб доб, Гьеб буго цохӀо какда хадуб абунани щолеб, гьелдаса цӀикӀкӀун мунагь гьабулев чи вукӀунищ? Къойда жаниб щуго как буго. Щуялдаго нилъеца нус-нус доб абуна, гӀамалал цӀалел цӀадирабада нилъее гъоб буго 5000. Хал гьабе, диналъул вацал, какил азкарал тарав чиясухъа морчӀулаб бежо. Доб кӀиабилеб гӀамал щиб? Доб буго тасбихӀ ва йикӀугъанго абиги. Аварагас абуна кӀиго гӀамал. Какда хадубги ва йикӀугъанго. Ва йикӀизе вахараб мехалъ, СубхӀаналлагь 33 нухалъ, АлхӀамдулиллагь 33 нухалъ, Аллагьу акбар 34 нухалъ абула чияс, щияб какда хадубги абула гьеб жо, аварагасул хӀадис буго, алжаналде лъугьунилаха гьев чи, саллаллагьу гӀалайгьи вассалламас. Гьелъ, диналъул вацал, азкарал риччаге, рорчӀизе тоге азкарал, тӀуруге азкарадаса, диналъул вацал. Наизусть лъазе гьаре, гӀедегӀарав чи вукӀуна, гъоба нухги къан, машинаги лъун, ялъунани кӀалтӀа чиги чӀезе гьавун. Гьанивги гӀодов къун хӀузуралда валилъи хӀазе чияс кколаро, цин чиясул хъулухъ цебе гьабула. Гъове векерула, нухасан гьаре. Цо-цо чиясул гӀадат букӀуна, гъоб дуниялалъул рокъоб жиндаго гурони гъоб каказеги тасбихӀ бачинеги лъаларевилаги абун, цо чи балагьун чӀун вукӀуна асухъ, гъоцинги цо жиндирго темида вукӀун. Гъоб гъолъу бицуна гуро, диналъул вацал, нилъ. Гъодин балагьун чӀезавазе чи бегьуларо. Амма гъодин балагьун чи чӀарав чи вукӀуна цо кӀиго чи. ХутӀарал кире тӀуруларо. Ине кколев унаро нилъер, ине кколарел цере рекерун. Гьединал жал руго, диналъул вацал, азкарал. Нухасан гьаре, рорчӀизе тоге. Гьединго буго, диналъул вацал, цоги хъван. Щив чи вугонаниги, жинца абуна, рогьалил какда хадуб хӀатӀал щуризаричӀо. Нилъер доб салам кьураб мехалъ, унти бугев чи, батӀияв чи вуго ха, диналъул вацал, гъосул цо гӀузру халабила. Доб унти гьечӀев чиги сразу балагьула кьуркьудизе доб. ХӀатӀал щуризаризе лъикӀаб гьечӀо, рогьалил какда хадуб гьаб жо абун лъугьинегӀан. Доб хӀатӀалги щуризе гьаричӀогун чияс абунанила: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير, 10 нухалъ. Гьев чияс Аллагьас, лев чиясе Аллагьас хъвалила 10 лъикӀлъи, 10 квешлъи тӀаса борхулила, 10 даражалъе хедеги вахинавулила. Гьеб сахаб къоялъ карагьатабщинаб жоялдаса цӀунизеги цӀунулила Аллагьас гьев. ШайтӀаналдасаги гьев цӀунулила. Гьеб къоялъ кинаб мунагь ккананиги, Аллагьасе гӀасилъи, ширк хутӀун, гьесул мунагьги Аллагьас чурулеб. Гьанже хал гьабе, диналъул вацал, доб рогьалил какда хадуб доб жо абунани чиясе бугеб жо. Цинги доб мехтарав чияс гӀадин, рогьалил какги банани рокъобго, ичӀго тӀубараб мехалъ. Цинги гъоб рогьалил какил салам кьураб хӀалалда, я дугӀа гьабичӀого, я азкарал гьабичӀого, я жинхъа кватӀанин гьаб как, жо Аллагьасе гӀасилъанин, жинца кинда гьаб какил Аллагьасе гӀасилъи бецӀиладан, Аллагьасукьа хӀинкъичӀого, азкарал гьаричӀого вахъун ана, досие доб какил щиб даража букӀун. Нилъ киналго, диналъул вацал, ургъизе кколеб жо буго. Цо нилъерго хӀалтӀудасагӀан гӀаги Аллагьасукьа хӀинкъизе нилъ кколарели. Мисалалъе, чи хӀалтӀуде ине кколев, щвезе кколев вукӀуна 7-ялда я 8-ялда. Гьав гьакъирасда лъала, гъове 7-ялда я 8-ялда щвечӀонани, жиндир цо определённый гӀарац нукъсан гьабизе букӀин. Ялъунани нафс инжит гьабизе букӀин гъоз, мун щайила кватӀарав, цинги дуе выговор кьезе бугила. Гьединал жалаздаса хӀинкъун гьаве ккерулев хӀалтӀуде. Амма, диналъул вацал, какде рачӀинчӀони расги авараг кьуна. Гьасда лъала, мисалалъе буго, жив хӀалтӀул къулавги начальник вукӀа, щив вукӀа, гъоса кӀалъаларев вугонан, гъоса вихьизе чӀезе нечола гьав, ас рекӀкӀ гьабун бугелъул хӀалтӀуе, цо определённый жо кватӀизе кватӀа. Гъоб Аллагьасе нилъеца щибаб къойил гьабула бугеб рекӀкӀ, диналъул вацал. Рогьалил какде заманалда рахъинчӀого, машгидалде рачӀинчӀого, гъолдаса нилъ нечезе кколарели, гьаричӀогон азкаралгун рахъун инарогун нилъ. Цинги гьел азкарал гьаризе кколищ, тӀадаб бугищ? Гьаризе тӀадаб жо как байги, цинги руго исламалъул рихьизабураб жо щуго жо. Амма, диналъул вацал, чедги лъимги квананани, чиясе гӀолищ, цойги квен гъосие кьезе кколищила абураб суалги бакӀула, гъолдаго релълъунха. Гьаб дуниялалъул рокъоб тӀокӀлъиги хиралъиги бокьулеб батанани, ахираталдаги гъоб къварагӀун батанани, гьаризе кколищила абураб суалал кьечӀогон, жиндего лъикӀаб буго гьабунани. Гьединго буго, диналъул вацал, цо чогъо цо-цо хиралъаби рицунел руго, дагьаб халалъулаги буго букӀаниги, цо жоги бицун тела. ХӀадисалда бицунеб буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисул къудсийилан абула доб, Аллагьас аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламги бицун, Жабраил малаикасги бицун, нахъунани Аллагьас рекӀелъе рехун кин батаниги, аварагас бицараб жо вахӀюялдалъун. Тирмизиясдасан бицараб жо буго, гӀан Жибрил гӀалайгьиссалам, Жабраил малаикасдасан, ТӀадегӀан Аллагьас абулеб бугила: щив чи вугонани, жинца фаризаяб какда хадуб абунани, цохӀо нухалъ: اللهم إني أقدم إليك بين يدي كل نفس ولحظة ولمحة وطرفة يطرف بها أهل السماوات وأهل الأرض، وكل شيء هو في علمك كائن أو قد كان، أقدم إليك بين يدي ذلك كله. Гьебги абун, гьелда хадуб Аятул Курси цӀаланани, الله لا إله إلا هو الحي القيوم абун ахирал ахиралде щвезегӀан. Сордо-къоялда жаниб, 24 сагӀаталда жаниб гьечӀила цониги минут. Гьеб щиялда жаниб, щияб минуталда жаниб, жинхъе вахунила, жинхъе бахунила гьев чиясул 70 тысяч лъикӀлъи. Къиямасеб къо чӀезегӀан. Гьеб мехалъ щвезегӀан, къиямасеб къо чӀезегӀан. Хавари, диналъул вацал. Гьаб дугӀаги лъазе гьабунани чияс, Аятул Курсиги цӀаланани, досул рухӀги бахъунги, дуниялалъул рокъов рикӀкӀинчӀого, хобалда жаниб лъугьунги мехалъ, гьеб мехалъги къиямасеб къо чӀезегӀан. Щияб лахӀзаталда жаниб 70000 малаикзаби рахуна рукӀуна гъосул лъикӀлъабиго. Гьадинаб хиралъаби къварагӀарал чагӀаца, гьаб азкаразул кинабго хиралъи гуро. Азкаразул кинабго хиралъи бицине ккана, диналъул вацал, цо средний цо 3 сагӀат хӀодор тӀинабизе ккола нуж. Азкарал хӀалтӀизаре. Азкарал рорчӀизе тоге. Гьаруралда рахулел жо буго, диналъул вацал, гьаричӀесда щиб батилеб? Аллагьас киналго гьареги, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, камилаб къагӀидаялда суннатги цӀунулел, суннат цӀунаралгун цадахъги рахъине гьарулел. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. ТӀоцеве дунги, хадур ракӀалда ругелщиналги, ращадул ращадаги, ва дуца рицарал ракӀалда кквезе кӀоларо. Ле, дуца рицарал азкаразул цо определённый жалгӀаги, цо хъван кьезе кӀолеби дуде, дица цо 100 кагъат печатать гьаре. Гьаниб хъван рукӀана лъеца, цоги хъван рикӀкӀана лъеца. Хъван кье дихъе, дица печатать гьабун, къваригӀарав чияс лъазаризе. Гьанир нилъеца чӀвазеги руго гъов, цере чӀван рукӀана лъеца гъов, иншааллагь. Чияс Лъазабизе ккола, тӀалабабизе ккола. Просто лъазабизе дица бичата тарила дуца. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее. Сайдуллаев Рашид, Рашидли нилъеца цо Асил цо благодарственное письмоги буго хӀадур гьабун, гьав Рашид, гьаб ифтар гьабураб мехалъ, щибаб къоялъ гьаниб кумекалъе вачӀунев вуго чӀун вукӀуна. Цинги, диналъул вацал, цо сагӀатги буго асие вачӀун, цинги гьаб цо Аллагь разилъаги. РакӀги бахъайги Аллагьас. Гьаб, нилъер гъура кумек гьабурал, диналъул вацал, гӀемер руго. Киназего кьезе сагӀат гьечӀо, гӀайиб гьабе. Нилъер гъоб ифтаралъул очередь букӀуна, цинги исана нилъер гъоркьиса цо Рамазан вукӀана, исанаги вачӀана, исана цинги Бекун МухӀаммадги гъоз бачана гъо нилъер очередь гьабичӀун, жидецаго бачана гъо. Аллагьас сахлъи кьеги гъозе. Цинги нилъер цо моцӀалъа гьарурал цо кумекал, гьаб ифтаралъе гьарурал. Цинги гьадин хвезабун, нилъеца цо общий, цо кигӀан жо нилъецаго хвезе гьабураб, лъица щиб кьураб, цо заман хваниги, цо дагьаб гьабицин ккола. ГӀабдулатипов ГӀалица вукӀана ифтаралъе кьун 5000 гъурущ. ГӀабдулгаджиев Расулица вукӀана 25000 гъурущ кьун, диналъул яцал. Гьаб ифтаралъе кьураб жо 5000 гъурущ кьуна люстра. Чегоял ТӀагьирил классалъ кьуна 30 тысяч ифтаралъе, Камалдинов Шамилица 10 тысяч ифтаралъе, ГӀабдулгаджиев Расулица доб районный, доб асара рачӀинда хвезабураб жо буго, доб асараб квен гьабизе дозул рачӀарал гьалбал кваназаризе ифтаралъе 50 тысяч кьуна. Куркъулов ХӀамилица 5000 гъурущ кьуна ифтаралъе, гьас цебеги букӀана цо 25000 гъурущ кьун. Муцалханов Аюбица 2000 гъурущ люстралъе кьуна, Идрисова Рисалатица 6000 гъурущ мадрасалъе, мечеть 5000 закат. Этуев Мухтарица 2000 гъурущ кьуна мадрасалъе, Амиев ХӀажимурад 5000 гъурущ мечеть, Ималдин вуго ток бачунев вас, гъосда люстралде ток бачана, цинги доб лампочкабилъун гӀемераб хӀалтӀи гьабуна, 10000 гъурщиде бахуна гъоб хӀалтӀи. Гъосул 5000 гъурущ машгидалъе тана, 5000 гъурущ ифтаралъе тана, хӀадурун хӀалтӀи. Курахмаев МухӀаммад Расулил классалъ кьуна. 20000 гъурущ, 2000 гъурущ ричӀчӀунеб. 20000 гъурущ, 20 000 гъурущ кьуна. Хизриев Сулайман Алмак магазиналъ 25000 гъурущ кьун ифтаралъе, Халикъасул яс Ажидасан зикру бачине нилъеца, иншаллагь, нилъеда 5000 гъурущ бачӀунго. Диналъул вацас 700 рубль кьун буго мадрасалъе. Диналъул яц, аз цо касса, цо гьитӀинаб кӀиго-яси кӀаячӀун касса босун, цоялъул кассалда жаниб 14000 гъурущ ратана, 14423 гъурущ. Цоялъулда 5528 гъурущ ратана. Значит, общий нилъер щибаб къоялъ гьабулеб ифтар росулъа. Нилъер гъоркьа лъана 750 тысяч. ГьедигӀан жо гӀадамаца садакъаги кьун хӀалтӀизабураб жо. Росдал ифтар нилъеца гьабураб гъоба спортзалда жаниб 800 чи вачӀана, 225 тысяч. Гьанже гьал асарал гьанире рачӀараб мехалъ, гьал асаразул нилъер диналъул вацаца гьанире кьун хӀалтӀизабуна. Асарада тӀад хвана цохӀо нилъер росдал 520 тысяч. Цинги гьаб буго цохӀо нилъер росдалда жаниб хвезабураб жо нилъеца. Цинги сундуе хвезабураб, гьаб деталал, Жамалиде, Имансайитиде, Абакариде, уже интерес батана, гъозде цохӀо каждый жоха. Нилъеца цохӀо жо бицина, гьанже флажкабазулха цохӀо. Гьанже флажкаби 2000 флажок букъана нилъеца. 2000 флажокалъе хӀалтӀи рикӀкӀана, 2000 гӀучӀ гъов Батирица гьабуна жинца. Материалги сабу жиндиргоха, доба доб гьарун рачӀана 2000 гӀучӀ. Гьанже ясаца гъоб 2000 флажок лъутӀизеги лъутӀун букъана гъоб. Гьелдаго релълъун цо гьитӀинаб жо бицина, 6500 шарик гьорцӀана нилъеца гьаниб. Цинги гъолда рекъон хадуб, цинги гъол волонтералги гъол асарал встречать гьаризе рахъарал росдал агьлуги киназего баркалаги кьезе бокьун буго. Щай абунани, рузманалде вачӀунарев чицинха асарал встречать гьаризе вачӀана нилъер. Цинги гьеб жо буго, диналъул вацал, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам вокьиялъул гӀаламат. Бащдаб росу бахъана нилъер 2000-да хадуб чи, кутакаб жо, кутакаб жо. 90% бахъун букӀарабани, гьабун багьа букӀинчӀо, гьеб жо букӀунеб жо гуроха, хӀакъикъаталда жо камуларелъул. Цинги атак гӀемерисел диналъул вацал рахъана нилъер. Гьеб жо буго нилъеца бихьизе гьабуна. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам асарал встречать гьарулеб къагӀида вищи гурони. Гьединго волонтеразул, диналъул вацал, руччабазул, бихьиназул рахъ, гьал гьаб кӀал ккун моцӀалъ гӀемер гьабунщинаб хӀалтӀуца жалго ракъунищ ругел, къечонищ ругел ракӀалде щвезе течӀо. Аллагь разилъаги гьезда. Гьединго цинги духовный централъул ифтар, добе хвана нилъер росдаца хвезе гьабуна добе 400 тысяч асараца. Гьаб кинабго буго, диналъул вацал, нилъер росулъан кӀал ккун моцӀалда жаниб къватӀибе лъараб садакъа. Аллагьас гьаб садакъа кьурал, нилъеца гъоб ифтаралде цинги гъобе гьан бачӀана, гӀиял рачӀана, цинги компотила, гӀемераб жо рачӀана, кинабго гӀам гьабизе, цо детально хъвазе ккани, гӀемераб жо хъвазе ккола, гӀемераб садакъа гьабуна гӀадамаца. Нилъеда лъазе кколеб жо буго, диналъул вацал. Гьадинан общий гӀадамаца садакъа гьабураб мехалъ, гъоб росдадаги, районалдаги тӀаса балагь бахъчӀвала Аллагьас. Цинги Аллагьас нилъер гьаб сабаблъун гьабеги, кинавниги, нилъедаги, нилъер наслабадаги, хасго гьадаб рагъулъ ругел диналъул вацаздаги. Цониги къо тӀаде бачӀунгеги гьезул ракӀ бухӀизе кколеб, я дуниялалда, я ахираталда. Нилъее сабаблъун гьабеги Аллагьас. Гьанже, диналъул вацал, нилъер зияраталъ ине руго воскресеньялъ Астраханалда. Машинаби ругел чагӀи, диналъул вацал, машинабиги рачун рачӀа. Рогьалил какде гьанире рачӀа, рогьалил какги бан, щуго тӀубараб мехалъ, къватӀире лъугьине руго. Жамал вуго, динияв Жамал, гъосде ан буго хъваян гъо рачӀунел чагӀи. Мисалалъе босанани, жал гьединги лъидайила инаругелда абичӀон, диналъул вацал. Машинаги бугев, группаги цӀорав чиясги кӀалъазе кӀалъанабе, машина буго, полный группа буго. Гъосда лъазе гьабе чан чи вачӀинавго, щив вачӀинавго цадахъ. ЧӀахӀиялги рачӀа, цинги машина гьечӀелги рачӀа, жакъа, мисалалъе босана, диналъул вацал, маркӀачӀуялде вачӀине вугевщинав чияс гъосда лъазе гьабе. Гъосеги звонить гьабичӀого, нуж гъоб рогьалил какде гьанире рачӀайин, диналъул вацал. Цинги гъоб техника рекъезабизе кӀоларо гъоб. Рачунани цо щуго-анлъго чи хӀетула, звонить гьабун батуларо. Цинги гъозие рекӀине жо киса бола веварилъги рахъун. Гъозие гъоб субботалъ ккола балагьун тезе. Гьелъги нахъа цо зияраталъ ине киналго рачӀа. Цоги жоги буго. Лъимал ритӀуге. Лъимал ритӀизе кканани, эмен вачӀа цадахъ. Жиндирго лъималги рачӀа. ХьвагӀун балагьизарун 11, 12 сон бугел лъимал, нижеца гьезул жаваб кин кьола? Дица гъоркьиса цо, гъоб дин цо къватӀире рахъун, дица рачана цадахъ, дица исана рачине гьечӀо. Гъозул жаваб кьезе дида кӀоларо. Эмен вачӀа цадахъ. Гьелцинги 16 сон барал, 17 сон барал, гьединал лъимал рачӀун, жалго бегьула рачӀине, балугъал чагӀи руго, гӀисинал рачӀунге, рачӀанги рачине гьечӀо. ГьокӀа гьаризе жо хутӀун батларан. Нилъеца, иншаллагь, цин зикру бачина, зикруги бачун, зикру бачинедаги, диналъул вацал, анча кумек гьабурал, поддержка гьабурал чи гӀемер руго гьанив жаниб, гьурщайилан гьанив хасго асарал встречать гьаризе хӀалтӀи гьабураб мехалъ. Цо ахир цо жо боссинуна, хӀадин рукӀа. Цоясда цо машина рахъун хӀадин бавулев. ГӀемераб жо гьабуна гӀадамаца, хӀадинго ханир рукӀинеги рикӀкӀинчӀебха. Цинги киназего нилъеца ракӀалде щвечӀеца гӀайибги гьабуге, киназего Аллагьги разилъаги, нилъеца, иншаллагь, зикруги бачун, цо алхӀамги лъабго къулги цӀалун, доб нилъер, доб Украиналда ругел диналъул вацазе, гьаб поддержка гьабуразе киназего дугӀа гьабила нилъеца. Аллагьас разилъаги.